dad is Mike. He works on a drilling rig that pumps oil out from underneath the ocean. Hey, you seeing this? My husband is on the Deepwater Horizon. My wife's name is Felicia. And my daughter, Sydney. And I will see them again. Do you understand me? Deepwater Horizon, frumsýnd 30. september í Sambíóunum. Jæja, árgóður eru velkonir að skjánum sportífi með ykkur hér í Sengarhöllinni Ásvöllum og hér að fara fram stórleikurinn milli FH og Hauka. Haukar hér á heimavelli og það ekki sjálfkrafa sigurleikur eða þú spilar heimavelli hérna í afröði á þessi að ef við líður á heimavelli. Krissi, þú ert með mér hérna. Já. Þetta var fín viðtöl sem við fengum áðan hjá þjálfurinn, hvað svona stóð upp úr, fannst þér? Mér fannst bara skína úr andliti beggja þjálfara þeir eru svo sannarlega klárir og tilbúnir í eina slag og ég spurði náttúrulega Dóra þarna út í þessa hörmunga á móti Selfoss í síðasta leik og hann sagði bara einhvern veginn sem kom fram bara að mætir ekki klár í leik svona leik á móti Haukum og hefur ekkert í þetta að gera en það á greinilega að lagt mikið upp úr því að taka til í haustamálsins sem að var auðvitað fyrst og síðasta sem þeir eru að gera Gunni auðvitað kom inn á það að þetta ákveðin áskorun fyrir Það áskorun fyrir Haukana að gíra sín í deildarleik og myndi Evrópuleikja. Það getur verið erfitt og en hann vill meina það að þeir séu klárir. Þannig að ég bara vonandi fáum við hörku leikinn í kvöld. Já, það enda rétt hjá þér. Má gera sér grein fyrir því út að þetta að fara að spila seinni leikinn í Evrópukeppninni og spurning hvort að hugurinn sé eitthvað á þeim nótunum. Ég vill ekki meina það. Ég held að þetta akkúrat leikurinn sem menn hefðu kannski vilja fá á milli og einmitt til þess að einbeita sér að deildinni og það þýðir ekkert að hugsa þannig því þetta bara leikur sem verður að vinnast fyrir bæði lið. Haukarnir geta unnið og komist fyrir ofan FH-ina og fengi hvað 6 stig. FH-ingarnir með 5 stig núna og
og þeir mega heldur ekki við því að tapa stigum. Algjörlega, það eins og varst að koma inn á að en maður setur sig í spor leikmannana að þeir vilja miklu frekka fá að spila á móti erki hendunum í Hafnarfirði að milli Evrópuleiki endur en að standa í einhverjum æfingum endalaust. Já, en leikurinn hafinn byrjunarliðin hjá, já byrjunarliðin hjá Haukonum byrjum á því og það Anton, ég segi ég, hér Janus náttúrulega á miðunni, kemur hérna í skiptuna, skipti við Adam, Elías Már og Guðmundur Jón og Hákóndaði í hotninu, þeir byrja strax hér. Með gott kerfi og Adam Bamrug á til skot í slána. Fínt skot hjá Adam en niður fyrir hann þá enda þetta ekki netinu og ef fangarnir keyra hér og strax skot Kristján sem að Gísli Þorgeir segir Kristjánsson Já. Sem átti skotið þarna Jói Jóhann þarna í skittunni var gríðarlega öflugur á móti Íbu Vaff minni mig Já, rétt. Og Einar hér í skittunni hann var frábær líka sóknarlega í síðasta leik Óðinn í hotninu og Arnar Freyr í hinn hotninu og svo það Ágúst sem á línunni Það fangarnir fara strax hér í gerfi byrja Jóhann fín stimplun en boltinn hérna Þetta góð, góð og Janus þetta góð vörn í haukunum Kemur pín óvart að sjá fyrir þessi að Jón Þorbjörn og Adam Haukur skuli byrja fyrir miðið í vörninni Já Hér Já, ástæðan fyrir ég segi það að Jón Þorbjörn og Heimir spilu svona bróðpartin af þessum góða kafla haukana um helgina en kann náttúrulega Heimir búin að vera tæpur þannig að eru kannski að reyna aðeins að sjá hvort þið komist upp með að spila þetta svona Já, ég verð að viðkenna, ég búin að sjá miklu fleiri F-leiki heldur haukaleiki Já Ég vil að þekki þá betur, það stímpili og þetta kemur skot og aftur skot og það bara leiktöf, þetta frábær vörn hjá haukunum er vinna hér boltan og keyra upp, Jóni dauða frí línunni Adam upp og hann hamrar þetta í markið og skorar fyrsta mark leiksins og fyrsta mark Hauka Þetta höfður að menna stígu út, þetta er önnur sókn það sem Adam kemst bara inn fyrir 9 metran og fer upp og neglur á markið og Dóri talaði það, þeir ætlaði að vera aggressífur út á móti en þeir eru ekki búin að vera það Nei. Fyrstu tvær varnirnar hérna, þannig að þeir fyrir að stígu út á móti Adam en vil ekki fá hann í skotsýningu hinn í kvöld Nei, Daniel Þór Ingason hérna varnarlega, sonur Inga Raps Kostokn úr Val Hann að spila hérna í vörninni Hér Adam, hann byrjar þetta eins og alvöru hafnafjörðarslag Tekur vel á mönnum Og Gísli Brotið á honum Þá kemur Einar, hann kyrir nautavert, vel gert, Ingi Nei, ég sé ekki Ingi Þetta heldur Daniel Dór, hann Satt alveg á hælunum Adam, hann ennþá í þessu skotum Þetta velvarið frá Ágústi Í, nei, segi ég frá Býttur við, hér Jóhann Þessi bolti framjá Já Það gerist rætt hér Og Ágúst Eli, náttúrulega varði hann greip hann að bolta frá Adam Adam kemur hérna, keirir hérna upp miðjuna og á bara að greinilega að Vippa sér upp eins og oft og hann getur Já, já Gera árásina og það var það sem að Vörni gerði vel hann að náða aðeins að hægja á boltanum og Ágúst Eli greip hann að bolta Haukarnir eru eðlilega að reyna að keira á þessa vardaskiptingu Gísla Þorgeirs og þá eru þetta nærtakast að fara styrstu leiðu böllin með Adam í gegnum miðuna og fara reyna að koma hann bara upp skot Já Hér skot og það var réttur Já Skoraði Jóhann Nei, þetta var Einar Rafn, já, þetta var auðvitað, já, já, ég var svo mikið að fá í að Daniel var á hælunum að ég glitt að skrá markið hans einars, hann gerði þetta glæsilegan Einar Rafn og hafði lítið fyrir því að fara hann auðvitað. Nú Janus kominn á mótunum og Daniel færi sig yfir á móti Jóhanni og þetta er stænt. 1-1 og fjóra mínútur liðnar af þessu leik Hér Gísli Jóhann átti já, 100% leik frábæri, en sjáði Gitirius hann ver, en þetta gullspjald á Adam fer aðeins hann í ágúst þegar hann stekkur inn og réttilega dæmt vítakast Já, glæsilega gert hjá Gísla Þorgeiri sótti aggressífur á og Ágúst Birgisson ríkti vel undir Já, þá var það Einar að vítaskita F-hanga Hann verið þetta, hann getur í þess
Það gríðarlega mikilvægt fyrir haukana einmitt að fá þennan mann í gang. Heldur betur. Ágúst Eli líka byrja hann leik ágætlega. Já. Og það eins og segir, þeir það markmenn, þetta verða viðkenna það, þeir eru pínu mikilvægir. Já, þeir eru það. Og það haukarnir, Elías kemur henni að skipti varna og sóknuleikir, Adam aftur í skotið. Já. Hann búin að skota fjóru sinnum hér á fyrstu fimm mínútunum. Jóhann Karl með varjabolta þarna, fín vörn í honum. Já. Þeir eru fannir að lesa þetta, hann Adam og stíga og að taka hávartina vel á hann. Það að Janus, Elías, Janus og sér skipur Einar. Fljóðpann út vörninni, ykkur spjálta Ágúst. Þetta miklu betra núna varnarlega höfenguna, þeir eru aggressívari og kom út og sækja þetta búið að stoppa boltaflæði. Já. Áleysir Hákonin, Jón hérna, Elías upp og hætti varið af vörn og markmanni og ekki með sendi, getur bara skot. Og í stöngina, hann heppinn hann að hann getur í þess. Þetta var skemmtileg útvarsla þarna hjá Ágústi. Já. Hann spurði hvort þetta var sendinga skot, ég hugsa þetta að hann var inn. Sendingi í fyrstu en Gíturíus komað út úr markinu og heppin ef að Gústi hefði skorað, hvort heldur að þá að hann hefði kolla ef hann hefði skorað, hvort heldur hann hefði haldið fram að vera sendingið að skot hann pottinn sagt þetta var skot já, já alveg pottinn þá er Janus slæm sendingið á Janusi tappa boltanum og F.A. hvernig keir upp Jóhann hefur allan völlin hér frábær varnarvinni og Elísi Má já og hann þarf að spila vörðina núna það ekki skiptingunum við Daniel maður hefði nú fannst manni Jóhann Birgi mátt taka hreifingun aðeins lengur hann kannski hrættur að fá rauningin á sig mennur höndur að dæma það mjög grimt já það var bara frábæð vörðnarleikur í Elíasi þá komaði fangarnir Einar Gísli þá Jóhann Gísli aftur upp og tekur skotið en getur við lesa þetta já og verður þriðja skot sitt og Adam og hér ríkur Jóhann í Janus allt opið í hotninu, Guðmundur í gegn og hann skorar örglega já. Guðmundur Árni Ólafsson skorar sitt fyrsta mark þetta gerði Jóhann sem segja hann að rjúka út já, reyndar sko ég það er að koma með punkt að við var skýsti allt og lengi að koma sér út af þannig að þegar haukandur eru konur upp öllin þá var Jóhann kallar leiðin inn á öllin og verður auðvitað bara að taka sitt pláss á miðjunni þar að lenda opnast þetta þannig að mér varst nú eiginlega sökja vera meira ef Gísla Þór gerir þarna það var Gísli og hann tekið hætt á honum hann Janus og Adam stoppar hann 2-1 haukum við vel 8 myndulínar það ekki mikið skorað nei góða vartir á báðum liðum já, markvarslan í lagi hér Koki að verja enn og aftur Gítriðus Morgunas og hér keiraður upp Daniel Já, Adam Janus með undirrétta skot en þetta vera hann frjókvælega og Jón Já Það er frákvæmsturinn, það er ekkert góða boltanum í markið Geta að fá einhver kert í baki og umskila Jón Þorbjörn eftir Já Nei, jú Einari, kerri gegn og skorar Hoppala gert Hér gert í Einari Jón Þorbjörn náði frákvæmsturinn eftir undirrétta skot frá Janusi Já En það var Ágúst Eli sem að sá við honum varði sitt fjórða skot í þessum leik Ágúst Eli búin að byrja vel Já, og gríðarlega vel og getur þú slíka þeir eru bara á pari Já Með fjóra varða og staðan 2-2 Þá leysir Hákon aftur inn Elías byrjar þetta eða hvað Janus á Jóhann Elías upp, tekur skotið þetta fer, hann verið þetta Nei, hann fyrir stöngina Þeir fyrir stöngina Og kera fangandir og þetta er hávörn hjá Elíasi Má Það gerist ekki oft Minnsti maður vallarins að verja boltan Og það gerir Jóhann sem segja um fljótfarni Já Og Guðmundur Árni komið langt fremstur hjá augunum og fekk ekki mikið stuðning á leiðin upp í þessu ræðablöpu og Haukarnir á bekknum voru ekki ánægð með þetta Nei Það var sem svo Gunni kom inn á að þau kannski ekki að sprengja liðið hérna í dag Nei Það er tínast, enda var að tínast inn í sengröldina Já Mikil rigning úti
Fullt af fæðingum mættir hérna eru nær okkur í stúkunni, ég sjást ekki mynd hérna, en fullt af fæðingum mættir. Jóhann Karl Reynisson að fá guldspjald, Ágúst Birgisson og Jóhann Karl báður komið guld. Já, það fínt, út að finna fyrir sér. Já, það Elías, Adam, Elías aftur. Fín vörn, Já, það eru mjög hreifanlegir að fangarnir. Það var ekki að stoppa Janus hérna og boltinn í hornið að Guðmund, frábært skot hjá Guðmundi. Já. Og skora annar mark sitt, þetta var vel gert í haukonu, þeir létu bolta ganga. Algjörlega. Létu ekki stoppa, stoppa sig hérna. Algjörlega, sammála því. Rosalega mikilvægt að ná að halda boltaflæðinu þó að sé eitthvað að vera að stugga við þér. Nákvæmlega, 3-2, haukum í vil. Þá koma F-angar, Gísli, Jóhann, fyrir utan. Lítið kom úr hotnunum frá FH eins og Jóhann með erfiða sendingu, Hákon pressa þarna, Einar alveg út. Það var Gísli inn á miðuna, Adam fær guldspjald fyrir þetta. Já. Það tvær mínútur, hann var komið guld. Held ég alveg örugglega. Það var hann fær tvær mínútur. Já. Það hár rétt. Slær þarna aftan í. Óþarfi hjá Adami. Já, menn ætti að láta að finna vel fyrir sér hérna. Það voru F-angarnir einu fleiri næstu tvær mínútur. Hvernig þeir nýta það, Jóhann, Einar, allt opið en óðinn fer ekki inn hérna. Einar hefði geta smóið sér hérna á milli 1 og 2 en hætti við Einar og Gísli í hornið. Á, hvað, það víti. Já. Og Janus Brotlugur. Og hvað, guðspjald. Já, Janus. Já, já, þetta fór Arnar Freyr Ársælsson inn úr hotninu og Janus full arkalögur í hann. Óðinn mat þetta hann í hotninu og þetta var ekki besti mögulega sjans til að fá einu fleiri sem alveg rétt. Nei, já, það rétt hjá honum. Og ef það fengur betri sjans fyrir vikið þó hafði vissulega verið hotnarskot en þetta náttúrulega dauð að færi fyrir hotnarmann sem að vera að taka. Þá var Einar aftur klúrað á hann. Hann gerir það aftur, Gidrius, ekki ánægði með þetta, fer í andlitið á honum. Já. En hann reyði sig alveg vel hérna til vinstri og hann lítið svo sem ætti að kenna einan en það, hann reyndi á hausann en setja hann yfir öxlina, hann vinstri öxlina hjá Gidrius en það gekk ekki upp og Einar Rafn búin að klúra tveimur vítum. Já, þeir láta velinsir heyra í stúkunni. Og Gidrius að verja sín fimmta bolta. Já, hann hefur oft verið ekki heldur betur rokkið í gang og loka bara búrinu þegar það er skotið framan í hann. Þannig að við sjáum hvað gerist núna. Hann er mikill skammaður. Við sáum þetta úr nesi þegar lístin hérna grótta F og einmitt. Já, já. Og Lára Selgi kom inn og... Já, já. Fyrsta skotið sem hann fekk, hann var í allir. Já, já. Já, já. Það er taka markmannin út að það, taka Gidrius út að spila með fullt í svo. Já. Og Guðmundur skiptir, Janus. Það missi boltar hérna en brotið á honum, Ágúst Brotlugur. Áordur ekki sáttir FM1 með þetta aukakast. Varnarleikur FM1 er búin að vera virkilega góður hérna eftir, svona, eftir fyrstu 2-3 mínútur þá hafa þeir verið aggressífur og flottir og þeir eru að reyna að koma út og stoppa boltaflæði hjá aukunum. Þetta er svona meði betra sem ég sé varnarlega hjá aukunum. Já. Þá vill að oft gerast fyrir þessi að markmennindir Já, já komið það. Það hefur svolítið verið að liðin hafa verið að skiptast á að vinna og oftar ekki þá hafa komið sigurleikir á útivelli undanfarið, þannig að það er skrítið mennur á heimavelli í Hafnarfirði. Janus fer hlýtur að taka á skarið, hætti við, Daniel snýr sér á hérna og aukast aðeins, hvað voru þetta, 2-3 sendingar, eiga þá 3 sendingar eftir. Janus tekur skotið og hann skorar sitt fyrsta mark, Janus Daði Smárason og kemur haukum yfir 4-2. Já. Haukarnir að fá manni sem hinna núna, spurning hvort þeir að fá haukarnir ná að Jóhann sendur í hotnið, hann fer inn úr engu á verenda Gidrius. Já, Gidrius búin að vera frábær í þessu leikendi kvöld. Já, hann ætlar að halda áfram að klukka þessa bolta. Búin að vel stemdur fyrir þannig. Ekki spurning. 4-2, það er ekki mikið skorað.
Nei, haukarnir geta komist hér yfir 5-2 eftir cirka 15 mínútna leik. Það er ekki mikið skorað í þessu leik eins og segir. Það Janus Elías í hornið á Guðmund. Guðmundur kemur boltann aftur út í Elías. Elías reyna að finna línuna hætti við þarna. Janus Elías í hornið á Guðmund. Guðmundur inn og hann reynir að hausa. Ágúst, það gengur ekki upp. Ágúst Elí verið sitt fimmta skot. Að gera áfæðingarnir, Einar af. Og Einar, það rauningur, frábæði vardamenni á Ágúni. Þetta eins og vorum að tala á hann, ég var að tala að Jóhann hefði mátt vara aðeins lengra í reyningunni sinni áður en að sendi boltan í hótt. En þetta er akkurat málið að það eiginlega nánast alltaf flautaður rauningur á þetta. Já. Þetta alveg hundlegaður að því að sóknarmanninn en liðið sem að færi rauningin sem hefði þetta ekki verið dæmt runningur Við gæti fá hér annars jens að komast tremmörkum yfir Heimir Óli og Jón Þorkur skipta núna Já Elías Adam upp hætti við Janus reyna að fara utanverk brotið á honum Það stillar upp Guðmundur leysir inn spila hér 4-2 Ég vel út í Adam, Janus reyna að koma á línuna Flottu vartanleikur Já, brotið á heimi Flottu vartanleikur hérna, já, Augusti, já Ég gera mikið að þessu haukarnir að losa hotnamennina sinna inn til að reyna einangra fyrir leikmennina fyrir utan Sá Guðmundi kemur aftur hana, bambrúka þá með svæði Janus Og Janus líka Undir hérna sko, beint í Ágúst, vel stað sem býtur við Einar inn í teig þegar hann blaka boltanum Að mati dómara Og haukarnir græða hér þriðju sóknir röð til þess að komast þremmörkum yfir. Já, það fáið þeirra að vera þolinmóðir, halda áfram að spila sína vörn. Ekki að missa sig einhverjum pyrring hérna. Nei, nákvæmlega. Adam. Adam með skotið, stöngin inn, það óverjandi. Og skorar sitt annað mark. 5-2. Það þurfti þrjá tilraunir fyrir haukana. Þá koma F-angarnir þremmörkum undir, við erum að tala, um þetta áðan að byrjanarleik vel og haukarnir virðist hafa verið svona að stíga það skref spurning hvort að það verður til þessi vinnarleik en við sjáum það í lokin en F-angarnir búin að fá nóg og Halldór tekur leikhlép Ég í stöðunni 5-2. Það alveg rétt fyrir sig að tala að mikilvægt að byrja leikina vel og svo framvegis. En þetta þetta svo opbúrslega dýrt eins og F-ungar núna búin að klikka tveimur vítum inn á fyrsta korterinu. Það eiginlega bara munurinn á liðunum að hérna þá væri bara með 5-4 stöðu og allt í góðu í rauninni. Þannig að þeir eru alveg að fá færin, þeir eru að fá möguleikana til að skora. Gítriðis búin að verja vel líka, þannig að hérna, þetta rosalega stutt á milli í þessu. Já, það rétt. Markaðastir hjá heimamönnum er Guðmundur Oddný Ólafsson og Adam Haukur Bamrúkbaði með tvö mörk og Janus Daði með eitt Gítriðis búin að verja sagt, mínum bókum sex bolta. Hér hinum einn þá er þetta mjög auðvelt, það er bara einn maður búin að skora, það er Einar Rafn og Ágúst Elí búin að vera flottur í markinu. Það er svolítið það sem við vorum að tala um áðan freys í inngangum í leikinn að F-angar þurfa að fá framlag frá fleirum sóknarlega heldur en Einar Rafn sem hefur verið mjög algerandi undanfarna leiki og síðan Jóhann Birgir auðvitað í þessu leik, eina leika mót IBV þannig að Gísti og Jóhann og línumennir og hotnamennir það verður að koma meira framlag frá þeim Já, sammála því Einar, eins og sé, hann mætti nú alveg, eins og sé, verður að nýta sér oftar að fara með 1 og 2 sammála því og þeir skipta aftur núna er Adam á móti þetta að Einar er búin að fá einhverja 3-4 varnamenn á móti sér Já. Sjá hvernig þetta þróast hjá haukunum Jón og Heimir þarna í miðjublokkinni og Jóhann Einar Einar að leita Jóhann á línunni hætti við Jóhann brotið á honum haukunum virðist vera að finna sér taktin hérna varnarlega og komum við í 4-2 Gísli og Jóhann Mér finnst þeir núna freysi verið að dokkið svolítið aftur í hennar bolta sem við erum verið að reyna að fá til þess að hætta að spila Já, inn á miðum Já Einar við helgi ert hjá Einari Ekki dæmt þarna Og
Dómaraleiksins sá ekki að, að þessu Einar Ríkur hérna út. Heppir hann að henni Heimir fær boltan og skorar. Rápa sendingi á Elísi Má. Heimir Örn að skora sitt fyrsta mark. Og haukarnir að ganga svolítið að lagið 4-0 kafli hér. Gríðarlega mikilvægt fyrir haukarna að fá Heimir Óla í gang og hann auðvitað var, misti hann á fyrstu leikju tímabilsins og var frábær sérstaklega varnarlega í síðasta leik á móti Alingsós í Evrópukeppninni og hann styrkir þetta haukarlið mikið þegar hann kemst í alvöru stand. Já. Fáingar þessu við segjum, þeir með ekki dett í pyrring núna og því að vera ekki að skora og bara í hendur. Jón í andliti á hann, þetta er rétt. Já. Jón fer með hendur hann í andliti á Jóhanni og fær tvær mínútur. Það má ekki. Nei. Þá það Fáingar. Þetta minkar muninn hérna. Við pínu erfileikum hér sóknarlega. Hér gerir Jó með frábæra fléttu og fiskar Adam út af læsilega gert, feikaði sendingu og kyrði hann á milli 1 og 2. Og öll mörkin eru búin að koma á milli 1 og 2 þannig. Akkurat. En að, já, bæði mörkin, svo hafa verið að fiskar reynda víti en nú færu Óðinn tækifæri til þess að minkar muninn. Adam verður að passa sig, komið 2-2. Já. Það voru eitthvað reikistefna við tímaraborið, Guðjón Leit Sigurðsson eitthvað að setja út á einhver orð sem menn letur falla. Það gerist núna. Já, það engin, engin Einar Jónsson hann á bekknum, það þarf ekki á ekki þessu. Elías Smára fá. Tvær mínútur. Á Elías. Á Elías. Já, já, þetta gulli tækifæri fyrir FHK. Og þetta með að segja, hann lítur einn og þurfa að fara út af yfir, já, það já, Heimir Óli. Já, já, það með brjá leikminn út af. Það var Óðinn, móti Gidrius, Gidrius búið að vera tvö víti, hann vera ekki þetta. Nei. Og Óðinn Þór Ríkarsson skorar sitt fyrsta mark. Þetta verður fróðlegt. Og það að koma. Aftur, aðra tvær mínútur, aðra tvær mínútur. Þeir eru alltaf margir inn á. Já, aftur tvær mínútur. Goggi, nei, Janus fór og fljótt inn á það. Þetta að verða einhver brandar hér. Það er var mínútur. Það þarf að einna vítpunkt að koma út af þetta. Það er bara ekki til nógu mikið á töflunni til að koma öllum út af. Þeir hljóta að setja tvær mínútur bara að fá með til að... Þetta nú meiri brandar einn maður. Og meira sem, og það er að auki missa hann á boltan fyrir stigahangandi refsing. Já, já, já. Og svo, og... Þetta... Við erum að horfa hér á, góður áhorfendur, FH Inga 6 útileikmenn, það er 7 leikmenn inn á FH útileikmenn. Ætla FH ekki að skipta margur út af það, fá einn með sjóknum yfirbóttinu. Þetta, Freysi, hef ég aldrei séð áður. Nei, ég er bara viðurkenna það. Nei, þú maður ekki að til að sé þetta, hverjum Birgir Ingvason skorar, var hérna auðvelt, þetta verður. Það er skoðt að Andri kom ekki að stemma inn á, já. Það má alveg hérna gera ráð fyrir því, sjáðu þetta að FH-ungarnir jafni þannig leik bara. Þetta er þrýra móti, sex verðnum. Það er engin í markinu, þannig að ég veit svo sem ekki hvort að þetta sé sniðu hugmynd. Gunnar tekur leiklega. Gunni tekur leikli. Já, það er eitthvað að predika þessu mönnum. Ég, það er bara í eitthvað, algjöru sjokki þetta. Þetta hef ég, þetta hef ég aldrei séð. Haukarnir komin með 5 brotisjarnir í fyrri áleik og þrjár á 20 sekúndum, veit ég. Já, fjórar. Það eru fjóri leikmenn út af. Fjórar, sí. Já. Já, já, þetta er fjóri í þessu. Heldur betur, ég sko. Það verða hans að jafna þetta út og áhverjandir, ég get að lofa því, þeir jafnaðan leik. Já, ég menna, guð með góður. Annað væri náttúrulega bara skandall. Við erum með tvo leikmenn, varnamenn inn á. Það er ennþá rúmlega 50 sekundir í fyrsta manni, þannig að þetta er... Já. Hendin er uppi. Já, hendin er uppi. Það er vantarlega það bara skot. Og það er Hákon sem að færa vantarlega að taka þetta skot, hendin er uppi.
Það einkast hjá Það er samt algjör skandall ef að haukandi myndi skora. Já, ég meina það náttúrulega bara 2 og 6. Bara trúið því. Hendinn uppi, komast ekki, nær en þetta. Guðmundur fer henni inn úr hotninu og fær aukakast í dæm. Það fríkast. Já. Þeir eru að geta af tímanum hérna 2 í sók. Þeir verða bara að þjappa aftur, Guðmundur hlýtur að fá boltan og taka skotið. Brotið aftur Já, þetta var soft Já Það gerist núna fyrir sig Þetta er bara bíó Guðmundur aftur skoti Brotið aftur á honum Þriðja fríkasti En verður að skjóta núna Og í fótinn, ekki dæmt Og FHM getur keyra upp Gísli Óðinn hætti við Og Argetirius Morgunas Verita Arna fór Arna Freyr Ásvöldsson illa ráð sínum Og Klúraði döðafari Þetta var eins og þetta var mjög erfitt að Fá svona færi Þetta var fekka boltan Stóð kjur Hann kom ekki að ferðinni Þeir skoruðu eitt mark Ég held að þeir myndu jafnanleik bara En ég minna að haukarnir fengu hérna einhver þrjú fríkust og endi bara strax komin upp á haukarna. Ára Daniel keyrir hérna inn og 2 mínútur ágúst. Er hérna illa í Daniel og ágúst fær 2 mínútur. Þetta er alveg hafnarlega slagur sko. Það ekki dörri sín. Nei, heldur betur. Jesus, maður er ennþá bara að reyna að jafna sig hérna. Já. Daniel liggur eftir og Katrín að Bamrúk. Það svolítið merkilegt núna fyrir þessi þegar Daniel sótti á og Ágúst braut á honum. Já. Og fór Anton dómari upp strax með 2 putta, sérst 2 minn og brottísun. Já. Ég fannst Jónas ekki verið alveg viss hvað hann ætlaði að gera, það var eins og hann ætlaði að fara að tala eitthvað á Antonu, hvort þetta væri eitthvað meira enn 2 mínútur. Já, já. Hann var bara búið að dæma og... Já. Nei, ég held að þetta hafi bara verið... Já, ég er algjörlega sammála dóma, ég bara, veist það, merkilegt að sjá þetta því að Anton kom bara með 2 mínútur strax. Já, þetta leit svolítið verra út um mitt hérna, en ég held að það hafi bara farið í öxlina og upp. Já. Þannig að þetta er bara... Það eru örfá sekundu síðan að FHM voru með 2 útileikmenn inn á. Þeir eru konir í yfirpölu núna, einu leikmanni fleiri. Þetta er fljótt að breytast í þessum aðeins. Það er Janus upp, Elías í hotnið og Guðmundur. Hann skorar! 7-4 fyrir haukunum og Guðmundur Árni skorar sitt 3. mark. Haukarnir verði að telja sig mjög hefna að vera með 3 marka forustu eftir þetta fíaskó hér hjá haukunum áðan að reka 4 leikmann út eftir Já, hettir eða erfóðingarnir ofkostlegu klaufar, ég veit ekki hvort við að segja sko. Já En auðvitað eins og þú segir, þeir náttúrulega haukandi fengu að vera hérna bara endalust í sók Já, þeir fengu kannski full mikið tíma og Einar og markmaðurinn Það gerist ofta lið eflastu svona sko, og vona að það gerist erfóðingunum Já, Einar afturinn á miðuna Jóhann reynir að koma sig gegn, Guðmundur stoppar hann Það var Einar aftur Jóhann mikli barndu, hann var grípuna frábærlega og fær vítið, 4. vítið sem FHM-ingarnir fá Þetta var glæsilega grípið á Jóhanni Já, þeir þekkjast vel Mottsending hjá Einari líka Þeir þekkjast vel Einar og Jói á að spila lengi saman bæði fram og Það var Óðinn, hann skorar aftur nákvæmlega eins Mark Annamark sitt í leiknum Báðu vítum Minkamunin í 7-5 22 mínútur línar af þessum leik og staðan 7-5 Haukum við vil komust mest í 6-2 Já Þá rundi og kjáfinn yfir Haukana fengu 2 mínútur að brottvísun í röðum Hérna frábær sendingi á Jannes og Guðmundur aftur í gegn en þetta frábær markaslag í Ágústi Getur hann það
Það fæk að konum við fullskipalið, Ágúst Birgisson kemur inn á Janus, hann skorar Það klokkja á Janusi, hann kerði á miðsvæði, hann sem Ágúst átt að fara og náði góðan síðan svo skoraði Tók hann undir á mjöðmina Já Staðan 8-5 Haukum við vinn Alvöru barátt á varnir hérna frissi, þetta eins og við viljum hafa þetta Já Slagsmál og læti Það þessi, það verða rauð spjöld í þessu leik og það verður eftir hreint draut eða 3-2 Þetta gerir Jóhann vel og hann skora sitt fyrsta mark og minka muninn í 8-6 Þeir eru að finna bæði Jóhann Karl og Ágústóld á línunni hérna FHK og fá sjensa þar og En það halda áfram að keyra það, við vorum að tala á hana að vantaði meira sem meira framlega sókalega, þeir eru að fá það í línunni hérna í dag. Já, sammála því. Haukarnir þurfa að stoppa þessar sendingar. Daniel, Janus upp, finnur enga til að gefa á brotið á honum. Það stilla aftur upp. Og Hákon leysir inn. Elías. Vel gert hjá Einari hérna, steig út í Janus, las þetta glæsilega, endum uppi, Elías með skot og hann verður þann Ágúst. Já. Áttunda skotu sem hann verður, frábær sending, og á, Óðinn skorar, Óðinn Þór Ríkarsson, þriðja mark hans, frábær sending hérna fram, Ára Hákon, og hann kyrðu niður hérna, og byttu nú við það rauð spjald. Ísak Rafsson brjálaður hérna stúkunni. Sjá maður hefði mynd með þessa Og blátt spjald líka Það var einhver sem sagði Erði skandall eða verði ekki rautt og blátt spjald í þessum leik Það var Ingvar Örn Ákonsson Betur þekktu sem Bissan sem sagði það á 5-1 í dag Þetta var Það full gróft Það er frissi sko Maður getur talað um eitt og annað og taktík og ég veit ekki hvað og hvað fram og tilbaka í þessum leik og handbolta yfir höfuð en Það sem að gerist núna það að FH-ingarnir vinna boltan, Ágúst Elí á frábæra sendingu fram á Óðinn Þór sem skorar. Já. Óðinn þarf að koma sér til baki vörn, hvað gera haukarnir þá? Svo við geira þeir á það svæði sem að hann skilur eftir sig. Jóhann Karl var í hotninu, allavega svo hlaupin á miðjuna til að taka það svæði. Sendingin kemur niður í hotn og hann þarf að hlaupa þanga og keirir Hákon niður. Þetta er ekki nóg gott hjá FH-ingum að vera ekki með þetta reynu hver að taka hérna hotnið þegar Óðinn er að hlaupa tilbaka. Þetta er oft, það er mjög oft. Ég var oft mjög pirrar að því ef mitt hotnamaðurinn sem var á móti mér var að skjóta menn áttu þessu ekki á þessu. Já, já. Og þetta er mikið að nýta sér þetta ef hinn leikmennin er áttast á þessu og haukarnir gera það í þessu tilviki. Það er Víti og Guðmundur á punktinum. Hann lætur verja frá sér, Ágúst. Elí Björgvinsson, verð sér nýjunda skot Sá búinn að vera í stuði í dag, maður Hann er að hitta á leikinn til að spila og báði markmennið þennan til að Gítriðs búinn er að frábæð líka Já Við sáum að Hákon Daði hafa bara farið með hann til búningsherbyggja Já Hann hefur greinlega Já, það var lendi illa, hann kyrði þarna inn í mjöðminn á honum Já Það var ekki gott Þannig mitt sig Leiti illa út líka Það eru eitthvað til að ræðum Hvaðan? Heldur, Petur Ára Jóhann Gísli kerir hérna utanvert Já, þetta er miklu Kraftur í honum Ánægð með þetta, sjá Gísla fara hérna gera ára sinni utanvert á Janus Já, þetta er oft svona þegar einmitt lið fá rautt spjald Já Og þá kveikir það í restina liðinu Algjörlega Talar ekki um blátt spjald Já, já Ára Einar, hann fer ekki utanvert, mætti við, hér eru allt opið Þetta fer hann utanvert Og hans klarar þetta Einar Rafn Eðsson með þriðja mark sitt í leiknum Og mikla og jafna leikinn Já Það bara 5 mínútur eftir að fyrir á leik og FH-ingar einu færri í 50 sekundur við bótt Þá það Heimir, sækir hér Janus Og dauðafærin, það Ágúst sem verður þetta, Ágúst Elí Tíunda skotið og keyrir fram boltanum Á Óðinn, en Óðinn nær ekki að koma honum í netið Og Ágúst Elí meiði sig hann eitthvað eða að reyna að koma boltanum fram En þarna var það Andri Heimir sem að komst í gegn En Ágúst Elí
og sannlega betri en enginn í markinu og varði þetta glæsilega. Já. Þeir eru einu fleiri, haukandi eru að gera þeir, Janus upp, hætti við, Andri aftur, brotið á honum eða sé að þeir ná að stöða hann. Sendingi á Daniel og Daniel skorar, fín sending hjá Janusi og Daniel skorar sitt fyrsta mark, Daniel Þór Ingason og kemur haukonum aftur yfir 9-8, 4 mínútur eftir af fyrirháleik. Ég að fá hérna sent freysi, segja henni beint útsendingu, bara Þorsteini Hauk Harðarsson og 5-1 að leik fyrir 3 árum síðan, fram IBF, þá voru 5 leikmenn IBF, tengur brottvísun á sömu mínútinu, það var bara markmaður og einn útileikmaður inná. Ja. Þá var ég búsettur í Noregi, það afsökun 5 mín fyrir að ekki segja þetta aður. Takk úr Steina fyrir þetta, þetta gaman að fá svona sent. Það var það Einar, Gísli með frábæra fyttu. Hæðu, já. Jón Heppin, það sjáuði Einar. Hann að fara þetta undanvert og það 2 mínútur á Jón. Já. Það hann fer hann í andlitið á Gísla. Og Jón Þorbjörn að fá sína aðra brottvísun. Og Einar Rafn Eiðsson að skora 4. Mark sitt. Og ég held að sveimi þá að þau öll komið þarna undanvert. Nú spyr ég Freysi, hvað tölum við að vera mikilvægt fyrir eftir sóknarlega fyrir leik? Það mitt að sækja ekki alltaf endalaust inn á miðjunni, það sem aukvöndir eru sterkasti. Fara utanvert á bakverðina þeirra. Já, já. Þeir eru ekki standa nógu vel á Einar þarna utanvert. Þeir eru mjög flattir og eru að bjóða upp á þetta. Þá var Daniel, Einar leysir inn, Daniel með skot, vinninn, skot hjá drengnum. Já. Og einkumuninn aftur, já, kemur þeim yfir sig. Þessi gæja frábær þegar hann er í standi og er í stuði, þetta rosaleg skitta og ég mjög spenntur að sjá hann í framhaldinu. Já, Þórður Rafn alltaf komið inn í hotni fyrir Hákon. Og Jóhann, Einar og hotnið inn og Kýtríus verða til lína. Og þarna fór Arnar Freyr illa ráðu sínu aftur. Og þá 2.5 mínúta, rétt rúmar tvær mínútur eftir af þessum leik. Krissi Aðsteins allar að fara að gera sig kláran niðri í viðtöl, fá menn í að ræða þessi mál hér í hálfleik. Haukarnir yfir 10-9, Daniel. Við bóttan á Guðmundur á Janus og býtum við, hér Ólu blokk á Heimi og FH-vindir keir upp. Kýtrius kemst inn á og Jón Bjarni skiptir inn á við Jóhann. 10 sekundur í manninn hjá Haukonum, Einar. Erfiða sendingu hann í gegnum vörnina, það að koma boltanum í hotni en Janus náði að blaka boltanum, Jóni komin inn. Einar með skot og þetta Heimir sem að vera þetta. Nú koma F-angandi náður í jafna þetta hennar fyrir, þetta frábær hávörn hjá Jóni. Gísli ætlaði að taka þá í bólinu hann og taka snögg skot en Jón var fyrir, ég held að hann ekki fatta það með þessja. Það var Gísli, Einar upp. Ói, og reynir hér sendingu í hotnið og Tóti Þórður Rafn kemur við boltan. Og F-angur dreiga enga hotn. Hendri komin upp, Jóhann, Gísli, ykkur skot og Kýtríus verða. Og hvað, aukakast. Kýtríus, það verði að sé 10. skot í þessum leik. Og haukarnir taka þér rólega. Jæ, Daniel stekkur upp og hamrar hann í markið. Daniel Þór Ingason með 3 mörk hérna í fyrirháleik og kemur haukunum 2 mörkum yfir. 8 sekundur eftir, Gísli. Kemur boltanum Ágúst, Ágúst skorar og býtur nú við 2 mínútur. Klaufalega gert hjá Heimi Óla og Ágúst skorar sitt fyrsta mark og minkamuninn í 11-10, 3 sekundur eftir og haukarnir byrja einum færri í fyrri hálfleik, nei í seinni hálfleik seg. Hér Janus, skref, og þá rennur leiktíminn út
Og við erum að ætlum að fá hér viðtöl Krissi að bíða eftir að fá aðstoða þjálfara Haukana Einar Jónsson Gítur búin að vera frábær og Björgvin líka í hjá báðum liðum og við skulum bara skipta yfir á meistarana Hætti Þegar orð, við erum komin í hálfleik í þessum hörkuleik Hauka og FA hér í Sengurellinni. Með mér Einar Jónsson aðstoð þegar verið Hauka. Hvað þetta að segja eftir þessar fyrstu 30 mínútur? Ég veit það ekki. Þetta byrja svaka rólega eitthvað og svo þetta komið í einhverja tóma katastrófi þetta veitinn með því öllum bara. Nefnum á dómurinnum, ég heldur þetta sé aldrei eftir á þeim. Já sko, komanda tíma, komanda kafli í fyrirháleika sem að þið missu fjóra leikmenn út af bara með einhverju mínútu millibili og erum með tvo útileikmenn inn á og markmann. Það lítur að fara þess menn þá. Já, við töpuðum kafla held í 1-0. Já, það rétt. Það kom ég verið lofar, en við náum líka að hanga á boltan, við veit í hvað lengi hérna. Nei, ég með. Í fyrstu sók, en það bara allt undir í svona leik og þeir hafferingar og þeir sem þekkið á að vera í þessum liðum, Þeir vita hvernig þetta Það auðvitað eitt og annað innar, bara kannski loka spurningin árið í hleypirinni klefa. FH einhvernig hafa verið að ná að opna ykkur sérstaklega sentralt, þar að segja fyrir miðjunni með gegnum línuspil og þeir eru að fá vítakost og fleira. Gítriðs hefur verið í flottu formi í markinu, en samt hefur varnarleikur verið góður í fyrirhóðum. Já, við hendum þeir upp á hérna, aðra hverja sókn og við erum með hérna, hvað er búin að fá okkur tímörk eða 11. Það fínt, sóknarlega erum við lélegir, við erum ekki að opna og skotin hjá Dada og Adami þegar þeir komast í þau og við erum ekkert þetta inn. Og það fyrst og fremst það sem við erum að laga, það er bara annað tempó og venjulegu sóknarleikur, það þurfum við að laga. Telurðu það sé fórsendar fyrir að þið vinni leikinn? Já, 11 mörki hálík í 10 handbolta í dag ekki neitt, þannig að ef við höldum því þannig, þá þurfum við að standa okkur hinum einn. En þetta náttúrulega bara sama í FH, varninn góð og ágústinni góð. Frábært Einar, takk fyrir að gefa tíma, svo sjáumstu eftir leik. Kemur til mín Árni Stefán Guðjónsson, aðstoð þjálfari FH-inga, velkominn. Takk fyrir það. Staðan 11-10 í hálfleik fyrir Hauka og já, það ekkert að segja annað en þetta sé ekta hafnarferðarslagur. Bara þetta og djöfulgangur innir fyrir hálfleik. Bara fyrir allan peningin, þetta bara, svona viljum við hafa leikinn, það er jafna og spennandi og ég vona því að þetta haldi svona bara út allan leikinn. Þið hafði verið að ná að opna haukavörnina nokkuð vel. Ég verið að segja við Einar, það svo hastanlegt að segja það og sama tíma að segja að haukavörnin hafði verið ágætt líka fyrir áhlyk. Þeir að klikka tveið með færum, þeir að fara með dauðafæri. Þannig að þið getur bara verið nokkuð sáttið með fyrir áhlyki þrátt fyrir að vera einn einu markjundir í áhlyk. Varnarleikurinn og Gústi búin að vera góðir í markjum, virkilega góðir í markjum. Algjörlega heilt yfir og ég vona þessi ekkert ósakjarnar að segja hann ég fyrst. Ég jafnvel bara að átt aðeins meira skilið, svo segir við erum að klikka segir með vítum og fjöldanum öllum á dauðafærum. En svona bara í botninn og við þurfum bara að halda áfram með okkar leik. Þetta að virka núna, haukarnir alltaf örugglega munu gera einhverjar breytingar í hálfleik. En við þurfum bara að halda áfram að vera agaðir sóknarlega og skora mörkin þegar að færi koma. Hvernig horfði þetta rauða spjald á Jóhann Kalliðir? Já, ég meina, eins og ég sagði við eftirstómarna, ég skal alveg kaupa þetta sem rauðspjald. En þá finnst mér náttúrulega fárálegt að Janus fái bara gult fyrir mjög sambærilegt brot í fyrirhálfleik. Ég kannski orðinn svona ríkari í þessum nýju reglum, en þetta náttúrulega bara ekkert samræmi og það þess að við erum alltaf að kvarta yfir þjálfararnir. Ef eitt rautt spjald og annað gult spjald, hvernig maður að geta haft þetta? Það kom þarna kafli í fyrirhálfleik sem að auðvitað var mjög sérstakur og ég var að segja útsendingunni, ég hef aldrei upplifað áður að sjá fjóra leikmenn út á sama tíma með brottvísun. Sá kafli fyrir 1-0 fyrir FH. Þar hefði maður vilja geta gert betur. Vissulega gera miklu betur, við náttúrulega klikkum hann einu dauðafæri maður á móti manni. En þú veist, ég veit ekki, ég hef vissu einu sinni upplega að vera með einn útileikmann, skoraði þá eitt mark á móti Haukum. En þú veist, maður veltið fyrir sér vartanlega, hvað getur maður meira gert? Þú veist, við stöndum og bíðum, þeir svona svolítið hlaupa inn á okkur, sækja fríkustu vel, voru bara klókir, við erum að gefa þeim það. En það er rosalega erfitt að spila handbolta bæði náttúrulega að vera svona mikið undir með mörgum mönnum færri en það líka erfitt fyrir hitt liðsinu fleiri. Menn eru passir, fóru ekki alveg að taka á eins og gera venjulega þannig að það verður bara hrósa haukunni, spila þetta vel. Það sem ég finnst bara síðasta spurning, það sem ég finnst FH liðið verið að gera betur í dag heldur en undanfarnir leikjum er að við verðum að kalla svolítið eftir þess að það sé ekki þetta endalaust samt hnoðinn á miðjuna. Þeir eru að sækja miklu meira utanvert á þá. Langflest mörkin og færin hafa verið að koma hérna hægra megin sóknarlega hjá ykkur, bæði hjá Einari sendingarinn og línu og fleira. Eitthvað sem hafa lagt upp með?
Já klárlega, við erum farin alltaf vel yfir okkar leiki, sem við gengið vel og sérstaklega sem við gengið illa og móti Selfossi síðast nota spiluðu við leiknum upp í hendnaráðinn, sóttum endalaust inn á miðjuna sem heyr voru þéttastir og Haukonu líður best þannig, fá að standa með hælan á línunni og vera fjórir þéttir saman, þannig að okkar sens vissulega breytt milli 1 og 2 út að segja og Haukarnir væntanlega munu reyna að laga það eitthvað en við þurfum að halda áfram að vera klókir og finna réttu færin. Frábærdóttinn, takk fyrir að gefa þér tíma, gangi vel. Takk fyrir það. Haldi ég, við ætlum að bregða okkur í örstutt auglýsingahlið og svo komum við hérna eftir ég bara örfáum mínútur úr senkuröllinni með seinna hálfleikinn úr leik Hauka og FA og þetta verður einhver rússibanni hérna í seinna hálfleiknum, ekki fara langt. Meat and Cheese, pítsan sem allar hina pítsunar öfunda, enda vinsælasta pítsa. Dominos. Og þau fara saman heim til hans, og hún fer eitthvað rót í ruslinu. Nei. Og finnur ólyktupróf. Ha? Var það jákvæð? Veit það ekki. Við erum ekki bara að klára seríuna. 5500 klukkustundir af safaríkum sögum. Það þurfum við bara að gera það. Svona á Sjónvarpa Vera. Þú fær sjónvarp Símans Premium með heimilispakka Símans. Þú getur meira með Símanum. Ég ber virðingu fyrir foreldrum mínum, nágrannanum og brjálaða bílstjóranum í umferðinni. Ég ber virðingu fyrir umhverfinu og samfélaginu. Ég ber virðingu fyrir Kötu Jóns, Hemma Gunn og öllum þeim sem ruddu brautina fyrir knattspyrnu á Íslandi. Ég ber virðingu fyrir andstæðingnum. Dómarunum, áhorfendum. Ég ber virðingu fyrir leiknum. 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 Borgun. Virðing fyrir leiknum. Hvort sem þú vilt dotta í magindum yfir dagskránni eða vera hluti af ógleymanlegu augnabliki sér Míla að það gerist hratt og örugglega. Við tengjum íslensk heimili og fyrirtæki svo hlutinir gangi sinn vanagang. Míla. Lífæð samskipta. Opel Astra bíll ársins í Evrópu. Fáðu meira en þú átt að venjast. Opel, hjá bílabúð Benna. Fáðu þér litríkan Sony Xperia XA og fáðu flotta New Balance 410 strigaskó í kaupæti. Láttu vaða, skelltu þér á síma og skó. Sony Xperia XA og New Balance. Algjörlega ómissandi með leiknum Dominos. Allt sem þarft að vita bíó getur þú haft í símanum. Náðu í nýja Sambíó appið og þú getur kynntir hvað í bíó og keypt miða. Í appinu úrval leikja. Auk þess getur þú snúið lukkuhjólinu einu sinni á dag og þar hægt að vinna bíómiða og fjölda annarra vinninga. Náðu í Sambíó appið. Það margborgar sig. Reitir fasteignafélag stærsta þjónustu fyrirtæki landsins á sviði útleigu atvinnuhúsnæðis. Okkar starf að finna fyrirtækjum réttan stað og skapa þeim hentuga umgjörð utanum starfsemi sína. Við sérhæfum okkur í þjónustu og rekstri atvinnuhúsnæðis með áherslu á verslunarhúsnæði, skrifstofuhúsnæði og hótelbyggingar á höfuðborgarsvæðinu. My dad is Mike. He works on a drilling rig that pumps the oil out from underneath the ocean. Hey, you seeing this? Oh, come on, let's go! My husband is on the Deepwater Horizon. My wife's name is Felicia. And my daughter, Sydney. And I will see them again, do you understand me? Deepwater Horizon, frum sinn 30. September í Sambíónum.
Jæja, Ándugóriður, velkominir aftur að skjánum, setni hálfleikur að hefjast hér í Sjenkurhöllinni. Já, gerðist mikið í fyrri hálfleik, Krissi. Heldur betur, ég að ná hérna andanum, ég var að laupa nákvæmna í vatnur okkur félagana. Já. Þetta var fílingur þriller hérna fyrri hálfleikur. Þetta bara leit og gott fyrir setni hálfleikir. Já. Þetta er... Haukarnir eru einum farri í næstu tvær mínútur, 1:40 og hér Einar með frábæra og tvær mínútur, já, þetta ódýra tvær mínúturinn á mínum mati. Víti, myndi ég segja, klárlega en þeir eru farnir að gefa tvær mínútur á kannski fullmikið. Já. Og Óðinn skorar að sjálfsögðu. Skorar sitt fjórða mark í leiknum og jafnar leikinn 11-11. Janus Daði kom með 2-2, Adam Haukur með 2-2, Jón Þorbjörn með 2-2. Hver verður fyrstu til að fá rautt? Já. Það spurning. En það alveg pottjétt að fer einn haukamaður með rautspjald í þessu leik. Frangöndur eru búin að taka út sitt rauðaspjald, Jóhann. Fekk rauð spjald og hér brotið á Daniel. Það hann að skotið en búið að brjóta honum. Rauðt blátt áðan á Jóhann. Ertu búin að melta þetta eitthvað? Já, ég sko... Já. Daniel með svolítið. Ég mati þetta svolítið þannig þegar hann að gefa spjaldið og þegar að vera bendið svona hefur verið að gefa honum olnbogaskot. En ég selði ekki dýrinn ekki eftir það. Fín sending og vel slútað. Leikmaður númer 23, Þorgeir Björnsson komin inn á. Já, frábæla skotið, frábæla að spila. Svo Jón Bjarni komin inn í vördina. Já, ég hefna, á ég að segja frá því beint útsendingu fyrir þessi, ég stökk á Jóhann Karlsson í hálfleiknum. Já. Og hann var mjög ósáttur, hvað ég sagt við þennan dóm og það hefði verið engin ásetningur í því svo nei. Og hérna, en þú það er náttúrulega ekki hann sem þetta reglunar, dómarinn er verið að gera það, þetta er okkar besta dómarabar. Já, já, það keriði hann með mjöðuminni í hann, hann er náttúrulega þingri en Hákon og hann kannski leit verri út en hann var, en Hákon er ekki kominn aftur sko. Nei. En ég held að sé ágætt að við segjum skilið við þetta rauðaspjald Trissi eða bláa spjald með þessa og uppbyttum okkur að leikmenn. Já, hendin uppi Elías með skot, það beint í fangið á Ágústi sem verið sér 11. skot. Elías ekki búin að ná að skora í þessum leik og staðan 12-11 F-áingum í vil. Já. En þá myndir að byrja hann að setna á leik vel. Unnus inn í leikir hérna í fyrra leik og lendu undir fjórum mörgum. Og náðu hægt og sígandi að vinna þessi bolti framhjá. Gíturus að byrja. Gíturus, var já, þetta? Já. Ætla þetta skotið hans. Adam. Hann fyrir andlitað á honum. Já. Hvað það að gera núna? Já, þeir verða að gefa bara tvær eða hvað. Nein, rauðspjald. Já, hann fer greinilega í andlitið á honum en það eru náttúrulega búið að vera Haukarnir eru búin að vera að fara í andlitið á F-angunum líka já. Í þessum leik og hafa að vera að fá tvær mínútur þannig að F-angunum geta alveg verið fúlir úr þessu en þetta gerist þarna í loftinu en spurning hvort það hafi einhver áhrif. Ég verð að viðkenna það að ég verð að sko taka svolítið undir það sem Árni Stefán var að tala hérna í hálfleiknum að það pínu sérstætt að það sem dæmdur auðspjald á F-áing fyrir að fara afsækið, það byrja eftir. Það sérstætt að F-áingur sem að fær hérna auðspjald, bláspjald hérna í fyriráleiknum og svo koma haukarnir upp og Jón Þorbjörn fer klárlega í andliti á einum F-áingnum og fær tvær mínútur fyrir það. Nú fer F-áingur í andliti á haukamennu og fær auðspjald fyrir það. Þetta er eitthvað fyrir okkur til að skoða hendi líka eftir á. Adam er komin í loftið, hann slæðir hann eitthvað hinn skipti sem að haukarnir hafa verið að fá í andlitaðum að er þetta í klapsi já. Og eru ekki í loftinu en Jesus er ekki dómari, ég veit ekki hvenær þetta var rautt og hvernig ekki, Tóti framhjá. Skítið framhjá
við skulum ekki samt gleyma því Freysi að það óbóðslega klaufalegt hjá Jóni Bjarni að vera að fara hérna framan hann hafði engin ástæða til þess og hérna við skulum ekki vera að taka það úr þessu atviki að hann þurfti ekki að fara framan hann Nei, en ég mér skil að fanguna vel að vera pirraðir yfir þessu að fangunir að verða pínu já, fáir með menn hérna í miðjublokkinni Ágúst og hvernig ætlaðu að nota í meðunum? Það nefnilega mjög góð spurning, hvað sem ég með grunar eða hvernig gerir einfallega þegar þeir þurfa að gera það, það að setja Arna Frey fyrir framann í vörninni. Já. Það var Jóhann, hefur upp, fyrir skoti og skorar! Jóhann Birgir að vakna til lífsins, það var vel gert, þetta átti Gítríus í rauninni, þetta var hotnið hans, hann Jóhann gerði þetta vel, hekk vel á lengi, sýndi þetta fjárhotnið og svo amraði það í nærhotnið. Já, elskotið. Þetta einu fleiri áfram. Kemur þetta eins og í fyrráleik. Og Guðmundur skorar. Minka muninn í eitt mark. Guðmundur Árni Ólafsson. Hans fjóra mark. Já, minka muninn í eitt mark. Já, við finnst við það var búið að spá og rauðspjöldum. En ég held að þau eftir að vera fleiri, ég var nýbúinn að sleppa orðin hérna aðan og þá kom rauðspjald, þannig að þóri ég leikja að segja fleiri. Talum alltaf haukana sem áttu eftir að fara. Já, ég er alveg viss að það einn haukamaður eftir að fá þriss og tvær allavega hana. Já. Það var Gísli Adam stoppar hana. Já, með fullskipa leið núna. Gísli fyrir utan verð glæsilega gert og hann fær víti, já, það hár rétt. Og Gísli Þorgeir Kristjánsson fiskar hér neitt vítið. Það rosalega góð hreyfing á Gísla, hann gerir þetta, tímasetur þetta svo vel og þetta svona mínum að hans besta hreyfing, hversi hreyfingu utanvert. Já, samanskapuðu haukarnir eins og sér, þeir hafa ekki verið nóg að loka nógu vel inn á aðeins utanvert og maður tekur einmitt eftir því að þetta er opið, þetta er tækifæri fyrir þeimis Einar og hann hefur verið að nýta það vel og Gísli gera það núna líka. Algjörlega. Það Óðinn, hann skoraði áðan, en skorar ekki núna, Gítríus Morgunas varði þetta skot, 12. skoti hans í þessum leik. Þriðja víti erfangar sem við borgurðum. Já, Einar Rafn fór með tvö röð. Sérðu, nú koma aðfangar í þessa vörð sem að ég spáði Þeir hafa ekki fleiri menn til að spila segnúrvörðuna Og þeir hafa að spila svona fyrir í vetur þetta er ekkit, þetta er eitthvað sem að þeir þekki alveg Samt fúlti, þetta eru búin að spila vel varnalega Já, það rétt Og Janus gerir vel hann Og vel gert Einari Og Frápa vörð í Ágústu Birgisinni Þannig að seldi Einar Rafsi, þetta var algjör óþarf að vera hlaup út og missa fyrstur hefinguna hjá Janusi Varð úr þetta færi hjá Adam, en frábær vörn í Ágústu Birgisni. Þá koma haukarnir Guðmundur leysir inn á móti. Já. Janus. Arnar væntanlega. Áfram, tekur skotið, brotið á honum. En fangar að spila mjög góða vörn þegar upp á sinnálegs. Já. Haukarnir búin að gera eitt mark í sinnáleg. Það var Adam, hann skorar. Áferðan að sjálfsögðu upp á skorar. Adam Haukur Bamrug. Skorar 13. mark hauka. Og jafna leikinn. Þá var það að fangarnir stilla upp hér sóknarlega. En kannski leikmenn sem að hefði mist út af í rautt er kannski ekki lykilmenn sóknarlega. Nei. En voru kannski svolítið mikilvægi varnarlega upp á 6-0 vörnina. Jóhann Einar Gísli inn á miðuna. Gísli fær frábært tækifæri að skora en hávörnin hjá Jóni er stórkostleg. Það ekki margir í deildinni betri þessu. Nei. Og býttu nú við auka kast í sáhætti bara ekki. Já, Ágúst náði boltanum hann. Bara Gísli áttu bara góða hreyfinguna miðin og skilaði boltanum inn á Ágúst Birgisson. Já. Það ef sem við talum á hann, þetta kannski ekki mjög afgerandi leikmann sóknarlega sem FH er að mista út. En það samt vont fyrir að missa Jóhann Karl upp og að geta haft flæði á línumönnum sínum. Já, saman því. Þöðruna, það bara skipt bolta Jamt og öllu tölum hérna, 13-13 Hún er tæpar 8 mínútur að setna hálfleik Já, markmennir með, já,
Já, ja, svipa varða boltan líka. Já, hendin uppi. Gísli með skot, hávörðin frábær, hann nær frákastinu eða hvað? Já, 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 nær frákastinu og skorar. Frábær barata hjá Gísla Þorgeiri. Þetta það sem FH-un þurfa aldrei gefast upp. Og Takk, já. Þá nærðu svona boltum. Já, ég ætla að segja Freysi, þetta var svona kristallklárt klárt dæmi um það hvað FH-ingar hefðu ekki gert í síðasta leik á móti Selfyssingi. Henda sér á lausan bolta og hann miklu meiri vilji í liðinu í dag. Já. Bara Janus inn á miðjuna Adam Elías mjög hrefalegur varnarleikurinn hjá FH-ingar núna. Janus reynir að fara utanvert brotið á honum Einar gerir vel hana. Já. Adam Elías Janus tekur yfir handa fintinn og tekur skotið brotið á honum Ágústu gerði vel hana Nú leysir Guðmundurinn Janus vill fá hann inn Adam Elías hendinn uppi Janus verður að taka skotið hætti við Adam upp og skorar Já. Flott sókn hjá haukonum og nýttu sér allan þann tíma sem þeir áttu inni þarna Það var frábælega gert þau Jóni Þorbirni hérna í þessari sóknar sem að boltin kemur tilbaka og hendinu komin upp á læðir hans utanvert á Jóhann Karl í blokkina og Adam sækir að sjálfsögðu þanga og skora gott mark Já 14-14 og 9 og hálfmyndaliðin af setni hálfleik Einar Jóhann með 100 skota en þvílík markvæslega við Koka Já Gítur í þess að verja 13. skotið sitt, Janus keirir hérna áfram, Jón brotið á honum, fín vörn hjá á FH-ingum hann Já Nú sé hérna fyrir þessi að við þetta nú er FH-ingur að skipta Já, Janus og frábær markvæsla tvær mínútur, það fer að það aðeins í Já. Hendina á honum og Ágúst Birgisson að fá sinni aðra bráðið brotið sinn Guðmundur gerir sig klára að taka þetta víti Hver átti hérna undirskotið aftur hjá Jóhann Birgir Er ekki bara að fara að fá jafna leik hérna aftur lenda? Jó, hann gæti nema verið fleiri rauðspjöldi sem leik Já. Og hér Guðmundur að skora og koma á haukunum yfir í setni hálfleik 15-14 Haukarnir, nei, FH-ingarnir skipta Já Markmanninn út af og Gísli Þorgeir kemur inn á Mikilvægt til FH-ingar núna Halda svolítið flæðinu og reyna að geta upp þessum tíma þessari brottísun Já Boltinn í hotni, hvað ætlar hann að gera? Þetta var ótrúlegt gerfi og endar vel Þetta var magnað kerfi hjá FH-ingum Þetta var óðinn inn, ég held að einhver smá miskilningur hérna og Þetta var frábæl, þetta rættist frábæla úr þessu Já, hann gerði það Forlegur að koma vel hérna inn í seinnaðalíkin Já, nýta vel færi sín, búin að skora tvö mörg úr tveim skotum Það var það Elías, 4-2, einu fleiri Verða að vera breiðar haukarnir Þessi sendi ég á Þórður inn Og Ágúst verið þetta glæsilega 12. skoti sem hann ver Þórður ekki að finna sig í þessum leik Gústi búin að vera góður í dag maður Já, mjög svo Heldur betur að minna á sig og svara gagnrýnisröndum frá meðal annars okkur tjömmur Já Þeir voru náttúrulega eins og ég, FH-ingarnir voru bara allir lélegir í síðasta leik Já, já Þeir hafa bara tekið sér á Þeir eru búin að vera flottir hér Ói Hinga til Staðan 15-15 Já Þá var það Gísli Þorgeir, Sækir Arna Frey hérna Jóhann Gísli upp Tekur skotið og skorar frábært markið af Gísla Já Annað mark hans í leiknum FH-ingar vilja fá tveggja mínútna brottvísun hennar fyrir hann að ítt í baki á honum Gísli Þorgeir að stíga upp hann var flottur í þessu leik stýra spila FH-ingar mjög vel Já Halldór ennþá
að það fórna höndum vildi fá tvær mínútur eins og sagði hérna. Já. Já, koma haukarnir, Guðmundur, Janus, keyrir í gegn. Já. Og haukakast dæmt. Vörninu F á að gera vel. Bara er að leysa bara vel úr þessum varnarleik Arnar fyrir framan og samanskapi finnst manni haukarnir ekki verið að ná að opna og vel Nei, sammála því Leysir Elías inn í 4-2 Adam, Janus Það ekki að plata hana Adam hefði nú geta farið hérna að milli 1-2 Kimboltum í hotni, Guðmundur aftur Janus, inn á miðuna, Adam Þetta mjög statt hjá Já, hjá haukunum Samanskapi, frábá varnarleikur Það er að taka mikið frumkvæði Og Adam upp Og skot að Hávörn og Ágúst Eli grípur þennan auðveldlega 16-15 FOI vil Þetta verður naglbítur hér alveg fram á síðustu sekundu Já. Það koma FOI-ingarnir sem eru rauninni bara með eitt skiptimann Já Þeir hafa ekki verið að nota fleiri og hér frábær spilend Gítrius Verenda Þórður hjálpaði allt og mikið þarna og Óðinn fekk flott færi en Gítrius Morgunas varði þetta vel og rettaði haukonum þarna fyrir hot Þetta leikur markmannana maður Þetta bara vílít flotti báðum tveir Þarna hefði F.A. hvernig að komist tveimur mörgum yfir. Já. En það fyrsta skipti í... Nei, þeir komist í 13-11. Já, upphæðu sérlega leiks, það rétt, já. Þá eru F.A. aftur. Jóhann. Og Guðmundur selur sig. Og aftur vippar hann og hann gerir þetta famanlega, Þorgeir Björnsson. Þriðja mark hans. Og Gítrius kemur engu vörnum við þarna Og staðan orðin 15-17 F.A. yfir Ísak Rapsson stjórnar hér klappinu F.A. megin Þetta bara frábært þessi, ég verið að segja það Munurinn og F.A.ingunum í spilamennsku og milli þessir tvekja leikja Þetta bara svart og hvítt, bæði sóknarlega og varnarlega Þetta með skotið og það yfir Já, já Er að spila miklu breiðar, er að fá sjensa á miklu fleiri stöðum, vorum að tala um þetta að fá frumkvæða frá fleiri mönnum sóknarlega. Sér þetta núna, það búið að dreifast miklu meira markaskora heldur en það gert í undanfönnu leikjum. Þorgeir að koma hinn inn á virkilega sterku, Gísli er að stjórna þessu sóknarleg frábælega. Einar Óðinn góðir, hann að þetta er allt annað. Þetta er alveg sem við séð áður samt, sko. Við kannski eru að dæma það eftir næsta leik. Já, ég bara segja munurinn frá síðasta leik og einhvern tíma. Já, ég meina það gat nú ekki verið verra, held ég, síðan síðustu. En þeir eru búin að vera frábæri núna, það rétt. Það eins og þeir eru að spila sinn lið og það að skila þeim þessu fórskoti hér, 17-15. Þessi eru búin að missa tvo menn í rautt spjald og það er alltaf mótið þeim og þeir eru svona grúpa sig saman og vinna oft, lið vinna oft betur saman honum. Sjáu þetta vel gert. Jóhann skorar, treður sér hann í gegn og skorar þriðja mark sitt. Sjáu þetta Guðmund, hann ætlar að fara alla leið. Það er brotið á honum, góð vörð hjá FH, Ágúst og Einar Rafn. Þá tekur Gunnar Magnússon leiklef stöðunni 18-15 F.A. yfir Það eru F.A. einhvernir að ná hér frumkvæðinu og spurning hvort þeir ná að halda því útleikinn Haukarnir eru búin að skora núna á 15 mínútum í seinna áleik fjögur mörg Já Það var 11-10 í hálfleik og með þetta mótlæti sem við vorum að tala um á hann hjá sem aðfókinir hafa lengt í þessum brottvísum, það er að segja í þessum rauðspjöldum að þeir eru að missa þar tvo leikmenn út sem eru að hafa verið að spila vörn hjá þeim þá þurfum við að vera að breyta, komið framlíkjandi vörn og það er bara gengur betur ef eitthvað þannig að þeir eru, ég verð að segja það fressi, ég alveg sammála ef þetta krefst maður þess að FH spili betur heldur en ég gerða móti Selfossi en sem ekki taka af hvað þeir eru búin að bæta sinn leik og myndi leikja sama skapi, minnst manni sóknarleikur sérstaklega í hugunum Það alls ekki nógu góður í dag. Nei. Og rauninni, sko, láni og óláni kannski fyrir F-hangana að mist að þurfa að fara í 5-1 vörðuna. Já, ég meina, bara eins og þú komst inn alveg réttilega á hann að þetta er ofta sem eflir menn og eflir liðin. Já.
og það flott að sjá að það búið að gera það í hæfðaðingunum í dag. Við erum að sjá með haukana. Jannur Staði búin að skora tvö mörg, Adam Haukur með fjögur, hann var góður hinn í upphæfi leik sem hefði síðan bara valla sést og en þetta Guðmundur Árni sem að draga vagninn með mörgum og hraðaflugum og vítum hérna þannig að þetta vantar miklu meira frá Haukur og sóknarlega. Já, ég hugsa að þessir tveir hérna fyrir utan Jannus og Adam, þeir verða að stíga upp sóknarlega. Adam með skot og brotið á honum. Frábær varnarleikur. Já, já. Ágúst gerði þetta glæsilega. Það kannski svona stundu staðreynd að það hefur ekkert einasta marki og haukunum koma úr hægri skiptilinn. Nei. Ó, þessi bolti hérna í hornið. Já. Hendin upp í einn. Janus Adam upp. Frábær hávörð hjá Jóhanni og sjáuði skutlið hérna. Þetta það sem að sker úr skutla sér eftir boltanum. Einar Arp gerir þetta vel. Jóhann Birgir tók þessa hávörð og haukarnir að lenda hér jafnvel fjórumörkum undir sjá hvað FH-ingarnir gera Gísli utanvert að víti stoppað á að geta þeir eru að fara utanvert standa kolvitlust á þá og eru að já eins og ég segi þeir eru að njóta gósa því FH-ingarnir komast inn gegn trekk utanvert og eru að vita því og Einar skorar Einar Arnesson skorar sér 5. mark í leiknum og 19. mark FH-ingarna og eikum muninn í 4 mörk 17 mínútur linnar af seinni hálfleik og haukarnir eiga ærið verkefni fyrir höndum Já, heldur betur og það Daniel Janus Víti, já já, þetta nýtt teik Þessi, ég held að þessi, hann verði að taka svolítið á skarið, hann svo ósér lífinn hann Jánu staði, hann úst, getur tekið þessi högg og hann er svolítið líkill með þessu hjá haukunum ef þeir ætla sér eitthvað í leik. Sjáuði Ágúst, hann ver og ver. Hann ætlar ekki að hætta að verja, Guðmundur að klúra vítinu. Það heldur betur búin að hann spila vel í dag hann Ágúst Eli hann er auðvitað bara frábær markmaður og einn af okkar allra efnilegust og hann hefur náttúrulega bara hann hefur bara ekkert verið nógu stabíll á þessu tímabila sem aðeir og það helst í hendi við varnarleik FH-inga sjálfsögðu en þeir eru búin að vera virkilega sterkir í dag en haukarnir verða að stoppa í guldin hérna varnarlega Já, já, ég meina 4 mörg 80 mínútur með setnarleik er ekki vænlegt árangur það er eitthvað ljóst Já Það var það Einar Og skot, Gísli, að Daniel var þarna, gekk vel í honum, braut á honum og FH-ingarnir byrja aftur. Einar, Jóhann, Gísli, Daniel reynir að brjóta honum, gengur ekki upp, Einar, Adam er að gera þetta ágætlega að loka utanvert en þá fer Einar inn á miðun og þá fær Daniel enga hjálp og hann skorar glæsilegt mark Einar Arnesson með sitt 7. mark 20. mark FH-inga og það er 5 markamunur víti enn og aftur það er ekki jákvætt fyrir haukamenn Nei, það er alveg hreinu Það er svo Ágúst er að spila þessa mínútunar Heimir Óli, hann er tilbúin að fara að víta fótinn Nei, nei Hann tók Jannustaði þetta frumkvæði sem varst að tala Já, já, hann er eins og ég búin að taka nú tvisarur, búin að fá 2 víti já. Núna fer hann bara sjálfur á punktin Hann bara eins og verðum að segja fyrir þess að verða bara aðrir að stíða upp og fóa með eitthvað meira í augunum Já, hann skorar Já Jannustaði að skora sér 3. mark En núna, eins og segja, núna Ok, Jannus er tilbúin að taka keflið sóknarlega en nú verða þeir að stoppa já, Nú já. Verða haukarnir að fá stopp já, já. Nokkuð stopp í röð til þess að koma sín í leik Það sem eru þetta að kannski að sérstaka í þessu er að það er ekkert, ég meina, á 50 mínútum að fá þessu 20 mörkur engin hörmungu, þannig að skelfilegt að skora 16 mörk á sama tíma. Já, já. Að þetta er sóknarleikurinn í haukunum sem hefur verið það sem er valdur þess að staðan eins og hún er. Já, ég meina þeir fá sér 10 mörk í fyrri hálfleik, sko, óst, og við konum með 10 mörk á sér núna, 10 mörk eftir, þannig að þetta verður ekki gengið vel upp varnarlega og markvarslan ekki verið, ja, öflug og í fyrri hálfleik
Gísli með skot og hann skorar. Hann fer hamförum hér. Skorar hér þriðja markið og ei seinni hálfleik þriðja mark sitt og öll í seinni hálfleik og fiska eitthvað 2-3 víti. Og hér er Janus, sjá Janus. Já já. Og hann skorar. Þetta máli, já. Þetta máli þeir verða Það verða að halda áfram og reyna strax á þetta fórskot núna eru hver rétt, já, 9.5 mínútur eftir af þessu leik og það eru rétt eins og þú segir, það verða að stoppa í götin varnarlega, Andri Heimir komið núna fyrir framan og það verður spurningar, fórhættir þetta að sjá hvernig hann mun takast. Já. Hér leysir Ágúst, sækir Einar sækir að markinu. Sérðu, Adam, hann það var reynda örugglega rætt þetta hann þarf að loka stíga betur inn á leipunum mínum miðun en þá verður hann að fá hjálp Já. En Daniel ekki náð að spila nógu vel og getur þess verið þetta Já. Ekki náð að loka nógu vel utanvert og þeir hafa verið að komast hérna megin utanvert getur þess að verja sitt 15. skot í þessum leik það ekki eftir að saka hann að leggja sig ekki fram í þessum leik Það alveg rétt, hann búin að vera mjög góður. Þá það haukarnir aftur, Daniel, Adam, Janus, hann fyrir árásuna, Adam að skopið og hann skorar. Já. Það sem segi, þessi tveir eru komnir að tilbúin að taka við keflinu sóknulega og það sem segi, nú þurfa F-angarnir að reagera. Já, algjörlega. Dóri tekur strax leikli og að þeirra ræða við sína menn, við sáum þessu núna að leið og Janus staði kemur og sækir á fullri ferð og næra vinna fyrstu hreyfingun inn á miðin að þá þarf auðvitað Arna Freyr að stíga skrefi til hans þá allt galopið, Ágúst reynda taldi vitlaust líka undir þannig að þá auðvitað Adam Haukur bara með dauða færi og það auðvitað sko eins og við segjum að til þess að Haukarnir eigi möguleiki í hennar leik þá verða þeir að ná að taka eitt bolta hérna til baka varnarlega og reyna að skora strax í baki á þeim og það auðvitað það sem að, eins og við sáum, gerðist núna, gítur í svarði hérna vel frá Þorleif í hodninu og Haukarnir fór upp á skoruðu fljótt, þannig að Dóri, eins og segir, hann reagerar og tekur strax leikli. Já, við hvetjum náttúrulega fólk einmitt að tjá sig handboltann á hashtaggið Ólisteildin. Já, ekki spurning. Ekki nokkur spurning. Eitt með góðan púntinn spurningum að fara úr Hansagardinu vörðinni í rúllugardinunar haukar. Já, já. Já, haukarnir hafa ekki náð að loka vörðinu nógu vel í seinni hálfleik. Það var spurning hvað FH haukarnir fengu út úr þessu leikhléi. Já. Það var að Jóhann Þorgeir kemur út úr það. Einar fer á fullt í þetta er innan komum og línum að getu það og Ágúst skorar Ágúst Birgisson að skora sitt annað mark í leiknum og eftir frábæra sendingu frá Einari Þóra Janus Adam og Daniel já, já. Og Daniel skorar Eru loksins að vakna hérna sóknarlega haukarnir þetta já. Miklu betra undanfarna mínútur Þeir verða að loka vörninni Það sem svolítið að breytast líka að við erum að sjá að Sóknarlega Janus að farin að gera núna undanfarna mínútur hann farin að gera þetta miklu meiri krafti og sama með Adam Haug og þá lendir Arna fyrir fram og svolítið á eftir þeim og þá hann bara gal opnast vörnin hérum einn Þeir verða að hugsa hans meira Janus hann að fara hérna búin að fiska tvö víti og skora og gera þetta einmitt eins og segir að fullum krafti og Já. Þá verða þær aðeins að stíga þetta halva skref Já. Í átt á hannu og þá opnast en menn spila boltanum áfram 7 mínútur eftir og FH vinna 22-19 Hvað gera þær hér í þessari sókn, aukaði muninn í fjögur mörk, Jóhann hendinn kominn upp, það verða að hjálpa, Andri gerir það og Einar og Ágúst fær boltan og hann skorar, Daniel náði ekki að stoppa þetta og Guðmundur, tvær mínútur og víti, það er rautt spjald, þriðja rauða spjaldið á fæðingana Þriðja brotisun og það því rauðspjald Já Og hver á að spila þá fyrir aftan? Er Dóri ekki á skýstu? Þeir hafa verið að skipta þeir eru með þarna þrjá ónotaða varamenn Já Þannig að nú er bara engin Já,
ég veit ekki, já, það góð spurning hvað Nei, hva, ég, hva, sko, eru ekki tveir leikfærir? Það að segja útileikmenn? Ég segja ásegja ekki að spila Svo eru bara tveir útileikmenn leikfærir Og hann skorar Janus Það spurning, nú þurfa þeir ekki að skipta við vörn og sókn eða fangarnir Næstu 7-6,5 mínútur, það kannski bara allt í lagi Já, þetta verður mjög forvitnilegt að sjá hvað gerist núna Það getur verið að hugsa Jói, Jóhann getur sér líklegur til að fara fyrir aftan vördina Jóhann Birgir, já Ekki fara að spila 6-0 á aukana Nei, það enginn í liðinu inn á vellinu núna yfir 1-80 Nei, ég segi svona, jú, en þeir eru ekki hávaxnir Jó, þeir eru hann rétt yfir Einar lendir í vandræðum Já Það boltan aftur Tekur skotið og það rétt framhjá Getur í þessu Það enginn í marki, það enginn í marki Og Daniel Klaufa skapur hjá Danieli Tekur Ísla skautur boltanum í stanna Óefni þarna að elta haukana Daniel Þór Ingason Var enginn í markinu Og þeir skipta aftur inn á þetta Staðan 23 20 Já, 5.5 eftir, maður reyna að ná utanum þetta hérna Já, já Ágúst Elía var komin hérna inn á og svo hljópa hann aftur út af og þetta var einhvern veginn algjörð fjasko hérna Og missi boltan hérna Já Pítur nú við Ójójójój, Daniel meðist hérna Þannig að við sparka þarna óvel Það er farið með fótinn óvart í andlita á honum Þannig að hann datt Það ég sá þetta ekki alveg Það engin endur sem ekki í þessu í dag Hann nú Það sár kvalinn Já, það kann ég augað eitthvað Sjá hvort að við getum náða að zooma hérna aðeins inn á þetta Já Það er fengi... fengið að það nefið og augað sko auga, já. Hann nú ekki verið mjög heppinn með misli hann Daniel hann lærbrotnaði nokkrum árum og hefur hann nefbrotnað líka þannig hann Hann eins og pappi sinn alltaf með það sig Þeir eru, ég eiginlega nokkuð vissum að hann fær tveggja mynd á brottvísum Ég held að það hafa verið ástæðan fyrir að leikur á að stoppa þar hann í upphafi Já Það getur verið Hefðfáðingar getur það andað, já pínulítið léttar, skulum við segja Já, já Hann komið með hérna Þar mynd á töfluna Já, já, töfluna, já, já Rétt rúma 5 mínútur eftir Staðan 20-13 fyrir FH Jesus, þetta alveg meira fíaskoði hérna fressi Já, þetta er alvöru Hugsa hvað það verið gott að hafa handbolta þótt í sjónvarpinu sem getið farið yfir þessa atvikum Já, segðu er það ekki í vinslu það? Maður er að heyra það á götunni Já, ég fæst orð bara að byrja minnst ábyrð sko þannig að ég held að segja hvað skýr Já, já Ég er ekkert að henda hann inn út í kosmósi sko Nei. Það er ekki búið að loka á það Nei, 5 á móti 5 núna Já Haukarnir fá, haukarnir fá sinn mann hennu eftir að hálfa mínútu Þannig að þeir Ná að spila hann Sjáðu þið Jón, hann grípur þannig bara Guðmundur er það snöggur, hann stingur Jóhann af Og skorar Jóhann Guðmundur Árni Að minkamunnin í 2 mörg, 5 mínútur eftir Ég var rétt að steppa orðinu freysi Ég var að segja að væri 20 sekundur rúmar í mannin Og FN Guðmundur líklega að reyna spila þannig að fengi hann inn á Þá komum bara krumlunar á Jón hann Já, þetta var svo sem algjör óþarfi hjá Gísla að fara strax í þessa árásanna líka Lá ekkert á, þegar við mörgum yfir Komin inn á Arnar Freyr Já Það gerir FN-garinn einu fleiri Jóhann, Einar, Gísli, Einar með undrjóta skotið Getur Jús verið þetta Já Það verið sitt 16. Skot Einar hafði Já, hann mundaði hendina þarna alllengi og fekk svo sem ágæti skot en Gildrius skildi þarna fótinn eftir og varði þetta Já, það að hrósaður hérna freysi þetta hrósaður hérna í beinn útsendingu þú hafðir hárrétt fyrir eða hvað FH einhvern myndi gera varnalega Jóhann Birgi spilar undir Já Gísli Þorgeir fyrir framann Já, lítið annars í koti greinni held ég Og Elías í hotnið á Guðmund og Guðmundur skorar Guðmundur hotni að skora hér 2 mörk í röð og leipa gríðarlegri spennu í þetta minka muninn í 1 mark 22-23 og Guðmundur að já, skora sitt 7. mark Já
eins og segir, það engin skipting hérna inn á, þeir spila bara vörn og sók. Já, já. Hér Adam, hann les þetta frábærlega, þarna var Arna Freyr dauðafrýr á línunni. Frábærlega. Við sjá hvað þeir gera hér, Jóhann. Kemur boltanum á hotnu, Óðinn, Óðinn skorar! Þvílíkt slútt hjá Óðni Þór Ríkarssyni. Og eikum muninn í 24-22. Þvílík spenna, Freysik, sem við erum að fá hérna, maður. Já, menn við staðnir að fætur hér. Þrjár mínútur eftir. Elías, Elías, Adam, fer hann utan með, tætti við. Ó, peysutók, hann fær tvær mínútur, víti, það tvær mínútur, eða hvað? Jónas sætti við. Já, það víti sem höggandi fá. Ég vil náttúrulega reyna að forðast aðeins og heita nefndin að fá sjúkraþjálfarinn inn og þegar engin brottvísun þá var einhver með drottin bara ekki að fara að spila hérna síðustu mín. Nei, nei, nákvæmlega. Það er annars fyrir að punktin, getur vingað þetta í eitt mark. Það gerir Janus Ágúst á mótunum. Og þetta er slanna! Janus nær ekki í frákastinu og að dæmt lína á Jóhann. Þetta er þessi hárrétt. Hann steig hérna á línuna. Fakkar í stúkunni hérna fyrir ramman okkur. Allt annað en ánægður með þetta. Nei, nei, þetta var Jóhann steig hérna greinlega á línuna. Já. Fólkstæði hérna fætur F.O. Main og spennan í hámarki. Janus Elías. Elías með slæma sendingu, Janus sækir að markið. Þeirna komin á Elías, gengur ekki. Og hér dauðafæri fyrir F-fanga, Óðinn komin eitt í gegn og hann skorar! Óðinn Þór Ríkarsson. Tvær mínútur eftir, þriggja marka forysta. Og aftur náði boltanum. Þorgeir komin eitt í gegn og klárar þetta með stæl. Og er líklega klárað hann að leik hér. 26-24 F-fangarnir einu marki yfir á nokkrum sekundum fjórumörkum eru komin fjórumörkum yfir hér í þegar ja, innan við tvær mínútur eftir á þessum leik Freysi, ég ætla að fara að koma fyrir nýr í settunni í hókur til að taka menn í viðtöla til leik þannig að ég ætla að trýta niður Já. Já, þetta var frábær kafli, haukandir henda þessu frá sér hérna og F-fangarnir nýta sér það glæsilega að skora þrjú mörk í röð og eru að já, komum við aðra höndina á sigurinn hér Þetta er orðað þannig Haukandir verða að slúta fljótt Við ótir hraðablöf sem haukandi fá sig hérna á nokkru sekundum og F-fangarnir komnir yfir 26-22 Adam Janus frábæra sendingu, hvílík sending og þeir skora það var Jón Þorbjörn sem skora sitt fyrsta mark í leiknum og spilaðir hér bara framalega á þá maður og mann 23-26 Arnar Einar Þorgeir á og það mark Arnar Freyr Ásvaldsson skorar fyrsta mark sitt í leiknum og klárar þennan leik vil ég meina 27-23 og Ágúst Elí verður þetta og F-fangarnir vinna boltan Ágúst Elí að verja sitt 15. skot og Óðinn frábær sending hjá Einari Rafn Eiðssyni beint í lúkunar á henni Óðinn klárar þetta F-fangarnir að spila á allsótti er síðustu mínútu að svo og hafa klárað hennar leik 1-0 og bingo 28-23 F-á vinn F-á komið með 7 stig í deildinni Haukarnir með 4 stig ennþá Haukarnir ennþá í vandræðum að salla einn stigum aftur er Ágúst og hér Þórður hann klárar þetta síðasta mark þessa leiks líklega
24-28 13 sekundur eftir Óðinn Nei, Þórðunar að blaka þennan bolta 8 sekundur Og Janus Fær ein og leikur Leiklokið með sigri F-fóðinga Og Jóhann Birnir hoppar hér upp í stúku Og fagna þessu F-fóðingarnir vel að þessu sigri komnir Voru frábærir í setni hálfleik Þrjú rauð spjöld á F-fóðinga En það kom ekki að sök Þeir vinna þennan leik Og markaðistir hjá F-fóðingum Var Óðinn Þór með sjö mörg Einar Rapp með sex Þorgeir kom frábærir inn í Þorgeir Björnsson kom frábærir inn í setni hálfleikin Og skoraði fjögur mörg Ágúst, Gísli og Jóhann Birnir Allir með þrjú Og svo Jóhann með eitt. Já, já haukonum er það Guðmundur Oddný sem við með skora sjö mörg í annu staði og Adam Haukur með fimm orkvor. Og Daniel Þór skora þrjú og Þórður Rafn og Jón Þórbjörn skora svo eitt. Markvæslan var mögnuð í svona leik Ágúst Eli. Hann varði, já, einhverja 15 bolta. Gítrjöðs varði líka einhverja 15-16 bolta. Og verður lítið þetta að horfa á hansleik Þetta var aðalega varnarleikur hjá Vörn og sókn hjá haukonum í setni hálfleik Og F-fangarnir spiluðu glæsilega úr þessu stöðunni 22 á faraðir í gang